Khulumkha, haino hai lamsogo SJ Production YouTube channel o ang norokni logi tongo, norokni takhuk Saslang Debbarma. Hwnkhe chwng tabuk khe tini teisa haino hai kok salainai ba tabuk kok salai phinai. Abo hwnkha chini second winner, bo bai chwng kok salainai chini bukhuk Parmika Debbarma. Norok naitongdi puilani simi paithak jora video. Bo tamo khlai, bo jagani tei bini naharmung tamo aborok chwng sai manlaiyanw. Hwnkhe ang puila ono lamsogo, chini bukhuk Parmika Debbarmano nono lamsogo. Nairokno hambai, ano jora rwna bagwi tei je nai tongnai rokno bo ani kha kaham yapharo. Hwnkhe hambai. Hwnkhe nwng puilano sagradi nini sinimung tei nwng boroni wngkha tei tamo rok khlai tong, nwng abo kisa chwngno sawi khna ridi. Ani mung Parmika Debbarma, ang kami hinkhe Khowai Dupsara Para. Ang tabuk BA khlai tongo Don Bosco College o Meghalaya o. Hambai, hwnkhe tei kaisa haino haino no swngphinai. Nwng bo bai khe je wngkha rwchapmung batalaimungo bo bai khe nwng participate khlaikha? Bai khe ang o rwchapmung participate khaikha hinma hinkhe ani dol masa ano o link rohorkha, hinkhe amoni pore ang omorokni bagwi swngkha, bahai bahai khe khainai hinwi, so ang ulo khe nainaikha amono, hinkhe naibai ang uansuknaikha mane jeta ang participate da khaima jano khaiya hinwi, so hinkhe ang horo gan rok nainaikha, gan rok naiyagwi lyrics rok ang wngkha naikha, hinkhe amoni pore ang gan ani voice no record khainaikha, so like try khaikha, hinkhe try khaimani pore hinkhe ang dol rok bo rohordi hinwi sao, hinkhe ang rohorkha, a horono rohorkha. Hwnkhe tei kaisa swngnai, hwnkhe nwng je o rwchapmung batalaimungo nwng second winner wngnani hinwi nwng second place o tongnani hinwi nwng kha da khlai ba uansugwi da man, abono bo kisa chwngno sai khna rikhe chanai. O rwchapmung batalaimungo to ang kunu kwplai amtwi rok kunu uansukjakya. Tamo hinkhe kaisa omo ani interest, mane gan rwchapnani hinkhe ani interest tongo, hinkhe amtwi rok bai kunu ang wngkha uansukjakya ta. So jate result mankha hinkhe ang second mano hinwi wngkha. Amorok bagwi ang kunu saimanya, dol rok vote rwkha tei borok ano support khaikha tei amorokni bagwi ang borokno bo mar kheno hambai yapharo. Hwnkhe hambai belai kheno chini bukhukno. Hwnkhe tei kaisa swngnai, hinkhe omo hai lockdown ni jora rogo omo hai rwchapmung batalaimung rok khlaimani, mane nwng chara chajak, nwng bo bahai rok ma tong? Lockdown ni jorao mane omtwi competition rok rwmani, mane opportunity rok rwmani bagwi mar kheno tongthokjak, hinkhe chwng lockdown jorao to chwng kunu bo mane hansi tongo nogo tongwi bo. Hinkhe so omtwi competition rok rwmani kaisa borokni mane teibo wngkha borok bo chance mano mane boni talent rok phunuknani bagwi, amtwi rokni bagwi bo mar kheno mane chajakha ta o lockdown o borok mane competition rok rwmani hinkhe bui bo teibo participate khaimano borokni kwbangma talent nukmano. Tei dara no bo ang kha khai o bwskango bo teibo borok amtwi hai chance rwnai, opportunity rwnai hinwi. Hwnkhe hambai, hwnkhe tei kaisa swngnai haino hai. Hwnkhe nwng je nini to kaisa naharmung tongnai ba nwng tamo khlaina muchung ba nini naharmung tamo tongnai nini lakmao tamo rok khlaina muchung nwng abo bo chwngno kisa sai khwnai rwdi. Ani bwskang langmao to mane kwbangmano wngkha to tongo, mane khlainani muchungma to tongo, like kaisa ang choreographer wngna muchungo ta, choreographer hinkhe amorokni bagwi like kaisa dance ni choreographer ang amtwi wngkha rok hinwi uansukjago, kwbangmano tongo hai phano. Hwnkhe belai kheno hambai bukhuk Parmika Debbarmano, bo chwngno omo hai jorao jora kaham rimani bagwi, bo chwngno jora kaham rimani bagwi nono belai kheno hambai bukhuk Parmika. Hwnkhe joto nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk chwngno chwng khwnalai mankha chini bukhuk Parmikani, bo bo jagani tei bo tamo rok khlai, bo bini naharmung tamo, aborok chwng khwnalai mankha, sai mankha. Hwnkhe chwng omo hai kheno SJ Production YouTube channel o omo hai kheno panda kwbangmano tubui tongnai, norok nai tongdi, support khlaidi, hamjakdi, tei norok naimang tongdi. Hwnkhe jotono haino hai hambai, jotono lamsogo tei jotono khulumkha.